Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Pagi. Saya tetap di sini ya Ibu. Ya. Ibu perkenalkan, saya Faralisa, saya berjaga di ruangan kenangan ini dari pukul 7 sampai pukul 2 siang nanti ya. Ibu boleh tahu namanya siapa? Sampai Syakira. Boleh bilangnya Ibu? Ibu tanggal lahirnya? 29 April. Oke, sesuai ya Ibu. Nah, Ibu di sini saya akan mengajarkan batu efektif karena di pengajian tadi Ibu kan katanya sulit untuk mengeluarkan dahak. Nah, di sini jadi saya akan mengajarkan bagaimana cara mengeluarkan dahak itu. Nah, untuk melakukan teknik ini kita akan memakan waktu sekitar 5 menit. Apakah Ibu bersedia? Saya bersedia. Apakah ada yang ingin Ibu tanyakan? Tidak. Oke, baiklah langsung saja ya Bu. Ya. Pertama, letakkan handuk kecil di bagian atas. Kemudian letakkan perlak. Kalau tidak ada perlak, gunakan handuk besar. Seperti ini. Nah, Ibu untuk melakukan batu efektif ini dianjurkan untuk meminum air hangat kuku terlebih dahulu ya. Oke Ibu. Ibu, sebelum saya melakukan teknik batu efektif ini, saya akan mengajarkan teknik nafas dalam terlebih dahulu ya Ibu. Ya. Nah, teknik nafas dalam ini yaitu menghirup atau bernafas lewat hidung, kemudian ditahan selama 3-4 detik, kemudian hembuskan lewat mulut ya. Nah, ayo coba Ibu praktekkan. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan. Oke, kemudian lagi tarik, tahan, 1, 2, 3, hembuskan. Nah, untuk batu efektif ini pertama saya akan jelaskan dulu ya, nanti Ibu praktekkan ya. Nah, tarik nafas lewat hidung, kemudian tahan 3 detik, kemudian Ibu batukkan ya. Untuk itu berfungsi untuk mengeluarkan dahak Ibu tadi. Nah, ini ada tempat untuk Ibu mengeluarkan seputum atau dahak Ibu nanti ya. Oke, coba Ibu praktekkan. Tahan 1, 2, 3. Oke, bagus. 1 kali lagi Ibu. Oke. Ini Ibu. Oke, Oke, Ibu mau minum? Tidak. Oke, apakah ada yang ingin Ibu tanyakan lagi? Tidak. Nah, Ibu, ini dilakukan ketika Ibu merasa gatal di tenggorokan karena tidak bisa mengeluarkan dahak. Ini teknik ini bisa Ibu lakukan ya. Ya. Oke, kan apakah ada yang ingin Ibu tanyakan lagi? Tidak. Kalau begitu saya permisi ya Ibu. Sebelum itu saya membereskan alat terlebih dahulu ya. Iya. Bisa ya Ibu? Ya. Assalamualaikum Ibu. Salam.